2, 3, 2. Ubana suzeleyo, unomsuswana. Ubana suzeleyo, unomsuswana. Susan Tony, iqablet swela. Susan Tony, iqablet swela. Morning. Sema kenge kama lamdi kusufisi umayela badombazana klani biza sebe safa bezibembe nebati ame Q T. Kutombi samnene kodwa mfana uyabaleka, and welcome to the SP Show, a show that will keep you glued to your TVs, to your smartphones, and also to your computers and laptops. Welcome once again to the beautiful show that will make your Wednesday the best Wednesday ever. And of course, for another episode. Yes. We still have the privilege to sit down with the lady next to me. For now, I'm sure Bangaba soon she will not be here. But okay, let's enjoy the moment, right? Ooh, that hits deep. Okay, introducing himself next to me. Yo, guys, as you know, into the Mnyama guys with Tapiera. Shall song at Leveke. I'm telling you, as I tell you, Natubana, it's a new show. New week. It's a keeper, guys. I'm telling you. And so the Bamnandi is still a keeper. We are born on the Vega Kulu, guys. And Shalanat Kokoko. And please keep subscribe, guys. Subscribe. Mahala. I'm telling you. I patalisi. Yeah, exactly. Please do subscribe, like, and share. And we're also on Spotify, so you can also take a listen while washing dishes, doing your chores at home, and also while working, Yeah, studying. Introducing yourself. drum rolls. Okay. Yes. Hi guys, it's your girl Osomeleze Ongenafani. Osomeleze Ngciwo. Uyaqasa fun. Ayingxaki ndiyayicinga ba. Hayi. Dinayo ndiyayicinga. Andingaziwa lo nasekhaya. Lamotana na plate. Ndingaziwa. Na plate. Ufuna inbox. Inbox wabi? Kaloku zonke indawo ngibani kanti ku Instagram. Ana Ngibani ku Asufana ndichazela ngosomeleze Ngciwo. No mix it. Uli. Leslie. But dimani khona? Shila no mix it. Mix it lawa. Mix it ndamiyeka kudala. TikTok ungisome, right? Ngusome. Wena ngibani TikTok? Yo, phindile counts. Why uca usiya yo? My nigga, I told you, man. I'm from America. So, I'm trying to learn the language, man. Uthini Tapia? Oh, usithi uyabusendlele ebuya ebusuka khona. America. Ngokusithi yes. Come on. Tapira uthi inamaza ukuthi ewe yenze ibe ngathi usuka khona nyani because awusuki khona. Kuthi sobathathu akekho umuntu ozambe iprophets njengotapira talking about traveling. Akekho umuntu ohambe iprophets njengaye. Mina I think mina nawe sazi iprovinces ezimbini. Why the funny licha? Baba so nice. Siyafana nje ntwana yami. Abuza ndiyeka phambi kwabantu futhi ndiyangarish. Asengesithi. Angifuni ufana nawe mina masengesithi. For the sake of iqhudu liphezulu. Baba so nice to travel Shafethu. Very nice, I'm telling you. This is the provinces okay waya kuso. Okay. Afuna ibhale Jozi kubana andisemncinci. Bale sense okay waya. Okay. Durban. KwaZulu Natal kahle not Durban, ayo province Durban. Okay. Eastern Cape. Sezibali. Okay, like Cape Town. Hayi kaloku uhlala apha sinoyibali. Why not ibali but in travelation and there's also Not travelation but azibali. Why not? But kumele ibali bravo to travel Cape Town. Ngesiva mhlawumbe okuphela lapha eFilipi. But ungathi uyatravelisa kodwa uhlala apha Tapira. Bra i-traveling iswebha utravelisha mfethu kwindawo uqombe zikude man ubone but kwalapha that's a travel. Yazi benilindele bed. Kanti uhambe indawo ezifoqa. Ndizambileyo ne. Yeah. PE East London. Hayi Thank you yonke. Hayibo.
Eastern Cape yonke. Ubalo kanjalo nami Ngiyadlala. ngiyami list ngoba azange Hayi ngiphelele. lamzini Zange ngiphelele ekomani. Hayi ndiyadlala. Eastern Oh. Cape ndihamba ndayiqonca. zihafu Eqonca ndaya zibhayi East London yo yo East London yonke Lento beyisithi ngosekuqaleni. East London igqibe yonke Lenze sithi sonza indawo endizihambileyo okanye manditsho semqanduli Okay. ecofa imvaba. Which is Eastern Cape, yeah? Nemqanduli se-Eastern Cape. oyena ngapha qofe mra Emcucuzo. Lapha emandlanini senzisuka lapha kwaSijudla. asitudla Sijudla. Wasijula. oh Okay. Ndihlala eKing. Mm. Ndizwibala. East London. Alice. eButterworth. Okay. Mina sensuke eGavrenet. Ungena phakathi pha ezindlini. Nothi kuthiwa udlule ngemoto. nami ndiyeka twice eGavrenet But why nisi usenza lo xa mina ufuna ndibalile ndiyaphazanyiswa ndikagqibi nogqibi. pheka but Let me cook. So Eastern Cape ikomani. Never. Ezini town layer. Ibe lichibe amachibi anga ya. Ndiyawazi ndikwazi amachibini right. Hayi kodwa ndiyi-1 ikomane namachibi. Asikho indawo neyi-1 ekomane. Ikomani indawo esitawunisha kuyo. Then konke ilali kusemachibini. Kaloku ubiza isithi le wena. Andithi nami ndithe King. So ufuna ndithi King ngogqoma umuntu othi Xesi. Okanye ufuna ndithi King ngogqoma umuntu othi kwakhulile. I-traveling napha ngoba kaloku kuthi masibale nge-traveling right. Ngoba i-traveling nakum ngoba Ngesithi. kukho indawo phana ngelali ngabe ubale imcucuzo wena apha Baya ngesithi ngithe cofa imvaba. City Austria. Wandibuza ke ngokuba ndawoni ke ngoku yena. Okay. Wena sikazibuza ufase kubuza ndawoni ekomane. Utsho ke ngoku le ndawo. Okay, kandibuza. Ndawoni ekomane. Ayo ndihambile pha ekomani futhi ndisuka kwindawo kuthiwa ngomtebhele. Phofu mina ke ngopha emachibini. Omtebhele phama. Yayifondini. Akho ndawo ngayihambanga pha. Osiyanda. Kukho indawo kuthiwa sesiyanda pha kubekho indawo kuthiwa kusesixhotyeni. hayi wena man Zendawo enyathela kuzo zeke. Indawo endiyaba kuzo. Napha ke Qonce ngoba umama uzelelwe pha. Ikhe ndahlala ke khona ithutyana. Nalapho ndikwilali kuthiwa kuseMasijongane. Ndayibona. Hayi. ubona nomjongile Ndiyayibo ezaphira. Uyayazi for sure ngoba naye waseQonce. Yawo eMasijongane ikufutshane nendawo yentsele kuthiwa kukwazanyiwe. Sozungayazi. Awuthembi Zanyiwe. ndizazi. Andisamazi noMasijongane ke ngoku. Uthi Masijongane. endaweni nithi ndizabe nxa yesipani Thina ke icacile wena you traveling ngenxa ye cause thina siya nje pha. Kahle ngoba abantu ba travelishayo sithi Hayi nguwe wedwa. uya ngesiganeko nezilakeni. Kanene Shame. iKing qha ndifanele kuba kusekhaya Ne? eButterworth kulo mama. iButterworth igcuwa mos. Igcuba but andiyigcuba straight. Ngowakho. Nasicofa laphansi ndaye icofa imvaba. That's why cawe ke cofa imvaba. Laphansi ndaye icofa imvaba. Ke yena ke ayidanga pha kuthi. I think noba xa ndisuka pha kum bangathatha 3 hours kuba ke kunzima ukuphuma enantsikeni. Kufuphi. Kuba kunzima senje ukuphuma elalini. Ngoba indlela zapha okhansila basemacibini they can do better. You can do better mhlekazi. You can do better. Yeva. So uba ngaba bekuthiwa kuhle I think 2 hours ndiyongena pha icofa imvaba. Ke thina ke singabanye sinazo ne license sekwazi noqhuba. You know. Ndimdodwa ke futhi ne license apha. baqabela Thinayo uneyothini license. isaphenda. Mamela le. Isaphenda le Yabuba but une TV PT license. license yona. Benza vumata brabani na TV license because uthe TV license option na TV license. Khona bakhona abantu ababhatala i-TV license nyana. no Wena ibhatala njengonayo. Dabhuda nizayibhatala ndabisayibhatala so ngoku I think 3 years like Yeah. ibhatala once a year. I think kwesithathu ngosapho ndayibhatala kwesine. But ndiyafeyila no understand also. andibona umhlobo wayo Why funeka sibhatale Yaba wena ibhatala because afuna inye TV. mna ndiyafeyila understand why funeka sibhatale. Wasesibanjwa. basho lanto Sithi sibhatala. Thixo wami. ijele zikagqola zonke mos ungatsho nje
Mna I fail to understand why ifuneka sibhatale i-TV license kodwa lento ifumaneka pha e-TV seyifumana efonini. Umzekelo ngoku SABC wenze i-app apho ubukela khona mahala. SABC 1 2 3 kunye no SABC Sport. Yeva? Zonke ezo zinto ezidlala e-TV. You can have them on the phone. Mahala. Why do you have to pay ke ngoku? What's the I don't understand now. Lo say la company sabambe lando. Umthetho wakudala. La company. They can do better. Hayi man. And yes man, why nimelo leli Guys, zimali ze-lunch nje eziya. Cha ajambe zimali ze-lunch guys eziya. Yo bendikhe labona ityelo lomnye umuntu ebeveza, I think beveza ku TikTok le TV license amount up to 22,000. Damn. Ngoba kasabhatali liyaphayilisha la tyala. Hayi no madam akaqothi na ku 800. Elakho. No ba 7 ndo 8 ndo. Yo. Guys, Aloku ingathi imalini na alikho cheap. Ayikho cheap. Guys, ne-TV mna anipata no TV license yenu mna. Funa xa uyithengisela ku marketplace uzuqonda ba ayinabuchule la. Xa uyithengisela akekho umuntu othi ndinikeze inansi i-TV license yakho ngoba ndithi TV esivenkeni ithenga i-TV license. Akho nto yamaphepha ku marketplace uyayithatha qha. Yeah. So ishibizi tyala liya kulaa mntu uthengiseleyo singatsho nje. phofu ke ayowari ku. Ewe. Njani? Liyapha. Bangakuthengisela i-TV yami ngoku. But unaphepha elithi undithengisele. Ndikunikeze imali. Oh yeah. Exactly. Le ndithi ngcono ethenga marketplace xa. Aphinde othenga ofuna mos. I think device uchuba imali elanje nje engashambile leya. Mali lunch. Mali lunch njani? Imali elanje imali SABC imali elanje SABC leyana because Njani lunch? ayinamohluko la mali leyana waphatha ongabhatali. That means imali nje etyiwayo. Yazi iphi ingxaki? Isekubeni thina sicafa ba inamehloko liyaphayilisha la tyala. Uzobona nge-SABC ethumele abantu abazorepossess imoto zakho ezikwi-value yala mali uyityalayo. Ngoba you've been enjoying TV without paying it. Anothenga i-TV ngiphinde ibhatala kodwa sendithengile. Ithathe lento i-TV kodwa iyo le ndingayibhataliyo mos. Izawuthathwa naye kaloku andithi uyebatyala. Xa uboleke imali ezalayo kanti wena uthi makathathe i-TV. Awulutsho kwenye loan ndikhe ndayithatha sendithi ba. Uthini nto? Enye loan. Lokho. Loan no. Ukuthi mayigqibeki yesendithi kanithathe nda TV. Ngoba TV. Ngoba la TV ndayithengisa kwayona. Ndayithengisa. Ndine yami straight TV ndikusapho ndibhatele license kuyo. Andilingayibhatali. Le ndayithenga marketplace. Yeah. So I've not TV license yayo. But uboleke imali. Wayiboleke phi? Ebhankini. Into nana Unify. Enye loan. Ndifuna ngoku TV. Wakho ndandiyibhatala kakuhle shem qha kwaphela isibhana hayi ke ndizawuthini ndayeka mase ndabuyela esikolweni. So awukho blacklisted ke? Anzazi. But manje ingene SMS nango kuba kha ubebhatala nomazana. Yabona ke liyaphayilisha la tyala. Ungamchata umuntu oze ku-relationship enamatyala. Awumazi nobona amatyala nje. Now after ube ku-relationship phakathi kuyo ufana nathi watshini lo muntu amatyala umuntu lo. Adi amakhulu. Like 20,000 rand let's say. As long ba ekwazi uyibhatala sindinga. Uyastrugglisha. There is engene ku-relationship efuna wena because uyayaba uzam-assist according yena kwi-understanding yakho. Samnceda mina ngikhupha imali kum. Yema uze ngalo intention. Yeah, but wena uyazi wena loo nto leyo. Andiyazi. But ufana nathi uba unamatyala lo mntu lo. So umbuzo wami ungaqhubekeka naye ukwazi uthini na? But mna ndingathi ndingaqhubekeka naye to be honest. Ngoba ndingendaka indaba yakhe ematyala. Kaloku ba uzongcuva. Xa izongcuva makaphume but if uze like kum kube sekum then masiqhubekeke. But if ufuna utya imali yami for ukubhatala la matyala. Utsho phofu? Yeah. Uze ene-mission yoncuva. Obvious. Because uyaba uzam-assist. Obvious andizingeni ngalo. Hayi. Ingxaki yaziphi ke ngoku? Akazutsho. So uzawuqhubekeka uthande nayo wena uzazi ukuthi ba ubonakalisa mhlawumbe ubone ku yimi ndizayibona lewe ba ihamba kanje uzayibona but umuzwa wami bana izawuthini decision after uyibonile
isigqibo sakho nawe uyayibona makhe usoso apha uze matyala and uyambona lo mntu lona akana intentions of amatyala akhe abhatalele ngokwakhe but uyambona ingathi ujonge kuwe relationship kaloku phaya iyayekwa hayi mayichithwe inkukhu ibalekile. Talking about marriage and into ezidibene no-husband, wena would you allow okanye would you be happy if umyeni akho une-crush ngoba nitshatileyo? yho uzawujola ke ngoku uba ingayicrush nje moyeni. Okay. It's fine as long uba unga so ba-tempted qondo ukhile me try ba necrush nje igcina apha kuwe uyigcina apha kuwe it's fine. No, Yakho sensitsho yangapha uyazi ke wena into yoba unayo i-crush, une-crush mhlawumbi sayibeka crush ubani yeah. Yho. And ke izinto ephilayo leyo ibe icrush ilapha emzantsi okanye just celebrity ayiyo ni-celebrity ngumntu niyamazi nobabini mhlawumbi umuntu esimaziyo apha ekasi okanye uyatshita kaloku seyigqibile yena ukwazi uba qha yena bendingayazi yena ecrusha umntu ndingayazi Yeah. it's fine qhubekeka bhuti lo ungazi ukwenza ingxaki kuwo kukuyazi uba une-crush ewe hawo hayi but mna andinoba nengxaki ndithi xa ndimbona laa crush Ngoba- wakhe ndimane Yeah. ndicinga loo nto uba yho nantsi icrush wam Crush. why Uyibeka kwenye ihlobo. Mna ndingaqhubekeka ndithandane naye ndimtshate I mean ndingaqhubekeka ndibe semtshatweni kunye naye lo mntu lowo ngoba I know for sure bangaba singene apha sine-trust uyava sine-good communication. The fact that uyandixelela uba ngaba yho yayi crush yami ke uTapira andiyazi uba wayengenwe ntoni azabe ne-crush kuTapira yeva andiyazi uba kwakutheni yakhe. Do you get what I'm saying? yayi it's Yeah. fine not ba yi Okay, I get it. Ngoba ikwi-past tense. yeah But ke ngoku yeke uba wayene-crush masibe kodwa wayene-crush right kuTapira uyadibana noTapira still. Do you think iyaphela indaba ye-crush? obvious because utshatile ngoku Iyaphela? yaphela obvious Tapira, you watch South African football right? yeah Ibeke kwi-terms oqonda ibazo understanda ngayo. Uyayeka umthando Messi kuba bukela South African football. andingumthanda Thank you. Wena so andiyazi ke yebhola ke mna sida ngale iyathanda ngebhola ndayithanda futhi ayi-relationship ndiyayithanda umzekelo wakhe uthi masile ngebhola ndiyethanda umzekelo wakhe iyakwazi iphela mos icrush nomntu ke ungekatshati iphele icrush so naw utshatile ke waye ingazophela i-crush ayipheli so let's be honest. iyaphela mfethu So xa ugqibothetha ufumana ii-red flags uqonda uba yilo mna ndiyayazi crush yakho. okay ndingayazi mna okay oh for an example Yeah. okay Asinazazi. don't worry Hayibo ndiyayazi crush yakho. for an example No real manyani andiyazi mna ndiyayazi yakho. okay Yeva? okay And wawundixelele. yho so ishwizo into endiyithethe hayi andisayazi into endiyithethe I-crush yakho yi-celebrate. Icula igospel. laa bhuti Double lo bethela postcard. ngaya Yeah. Right? hayi ayiyiyo mani Yima ndive. Yo, yabo ndizawulenda. ba Ndizawulenda ndiyamthanda ndive. izabhuti ba ndiyamthanda Ndilinde someleze. unicacile Yeva? Udume Nkosi the crush yakho from back then. Yeva? Namhlanje ngosishutha lento uthe wena uyamthanda uDume Nkosi. Nangoku So Gqibotha. how many years nawo ndigqibothi uba ndiyamthanda exactly? andithiwa uba ndiyamcrusha ndiyamthanda Yabona uba zange iphele crush. Usosunomntana ngoku. ndiyamthanda Umntana omhle ndiyamthanda andimcrushi xa ndithi ndiyakuthanda ngoku ndiyacrusha hayi ndiyamthanda andimcrushi wamcrusha kuqala. ndandimcrusha ngokuqala until watshata ukulaqala eli lacaphuka ngwayishata Ayizoziphoze Nkosi ezitu. ariba ngalo umtshato ngelaa xesha wayephefoma umtshato waphathe vakeni umtshato kamjida so that hayi kachachaza guys ngumusic video guys ayingumtshato Le ka Queen lekadume uthi umtshato wakhe udume umtshato wakhe waphathe vakeni waphakathi evekini. yeah
Ifo yakhe mos kokwabo iPK phone mos, ne? Free PK. Njani? Is no wife kaDumi iPK. Ngathi kuthi. Yeah. Ntoni PK? Ntana mfundisi. Pastor's kid. Oh, okay. Oh, well, awuyazi. Yazi ndiyayithanda for the first time ko wabuza utaphela into xa ngayazi. No, I do xa ndazi into ndiyayazi but andiyazi uhlobo kuveza ngalo. Ne? Yeah. Yazi ndisenzisho improvement into yokuba utaphela avume into yoba andiyazi. Xa ngayazi into ngivela ndiyazi. Ndizayibuza. Do you advise sathetha ngendaba ye-crush, ne? Do you advise umuntu uba makathandane ne-crush yakhe? But usually zaphela And advise bayenzeka. Yeah. I don't remember umuntu mna ethi crush yakhe. Afuqoka I don't remember. Yes, bangalalana but I don't remember. Iphela bethandana. Like true. Because crush yakho ne iso ngabe nazo iziqualities uzifunayo wena kwi relationship. Uyabo? But said noba nazo. Uyabo? Zimbali chance zimbali chance akhona mhlawumbe abenazo. Uyabo? But if akanazo ngo otherwise izawuphela fast way. Phela nomcrush yakho. Kwelami icala ke mna ke I don't believe you should date your crush. Ngoba I feel like mna umzekelo I had a crush back in the day. Yayisaziwa kakhulu bangaba i-crush yami. Yabo i-gospel artist nayo. She's, and I've seen her perform, so in love with her, but that according to ungene deeper. Mbuzo yayazi na crush yakho. Awuyazi crush yakho, akayazi crush. Ayike waya phaya. Sesimde. Wexelela. Anguye. Yeah, nguye. Qoshata ngongoku futhi. PM. Qoshata. Ku M ngokangothi. Kaloku uqhubashata ngongoku ndiyamazi. Ifani. Uqhubashata ngongoku. Nguthi unyanisini. Uqhubashata ngongoku ndiyamazi. Ne? Uqhubashata ngoku. Oh, se right. Phela phake mbuzo. Wena right. Wasana namba yakhe guys. Wanika ngokwakhe. Like wanika ngokwakhe. Aba tateni wayinayo kalo. No, seshuka lo ndavuma nditelo. Wakunikela ntoni wena? Yena unikela eqhuba. Mna nokisibhalo nguye during the service. Yabo. Yeah. So and almost ibhaqo futhi alumile. Yabo. Damnikeza ifone, ehlele front nikeza ifone. Wayibhala edlula. But the sithatha ngophuthumadiso. Dinawa amandla. Ndiqondile. Kahle gospel artist bra. Yes. Mdaka bhuti. Hayibo nawe nososo nje. But nibamdala nithoma ngomdala. Samjongile ke sana. What do you mean? Hayibo nawe udinga inkosi. Ndijonge yena mna ndiyazibuza Bani uba crush khona wena? yena xa ngathi siyasijudge. Ngaphandle koxola imfeka. Baqulfa. Hayi kanjalo lo nto. Amazi. Yamazi. Ngokuye wesingane ngamazi yapha. Ndiyamazi ngithuza ngaye party. Uyandixelela. Nandi. Oh yeah, wawuchila. Nandi. Ngiyazithanda ikhadi ne? Nandi bhuti. Unandi ngompi? Lo kaze kusibandweni. Oh. Yamazi. Ujo utrenda Facebook. Yo hayi wayibhalela makela ngoma leya. Against the love. Ingxaki wasangayibhali nengoma NKO. Wayefeature shiwe mosiyena. Waye ku music video mina noba wayifeature. Babhala verse ebhalelema. Ayiculwa na nguye la xesha. Ngihamba. Iculwa NKO. Ngaba boyithu. Abo bacula boyithu nje, akumnyuzi bacula boyithu ngoba yala. Wow, bazu uyaba ecrash yakho. Ungakuyazi pew. Khona but I think mhlambi abazocrush abantu ukuthi ne bazi role models. Ngikubona. Mvumalo mfandi ngizama uyilungisa la. Ekade kuBeyonce, uBeyonce angithi. Ngicinga hayi angiqondi. Hawu umfuna igageni wena. Like if awibuza kudala nani andiqondi baba yiyo. I-role model. Sure. Crush. Yeah, mfethu mina banomona xa yamcrush ilende kusendle sirongo. Hayi busazila busendle sirongo. Banomona serious nyani. I don't have a problem with exposed accent. Ndimthanda uzayisa. But ungenaphi nyani? Oh, damn! Let me answer a question now. I have a proof kangoku. I have a proof.
ke question bebuziwe bana umuntu angathetha necrush yakhe. Yes. uZakes no ulanuka uNandi wayecrashe uZakes. Okay. Yes, but uZakes wayengayazi uZakes lonto leyo. Yabo. Then badibana lebo badibana I remember the story. Badibana yabo. So uNandi uNandi wayecrashe uZakes bantwini. But now bachatile ngoku. Bese crash. That's the first testimony otherwise about umuntu othanda necrush yakhe. Umuntu wecawu. So What if- testimony. mama iyakla point nami ngithetha no bana zimbalwa chances ubana lo muntu omkhashileyo abe nazo ezi qualities usifunayo. Okay. Yabo, but it means yena wasifumana. Yabo. Sisuka. And now but uNandi wothuka uNandi xa ebona uZakes eshorololo naye ebonga ithuba uthuka hayibo hayibo gqibele icrash yampaya ukuthi and then uTinto yakho ngo wafuna yabo but into yawe end up like grand was uNandi wemcrashile but ekhala one day ngasaqule naye uyabona up to cherish bona esenjalo but kwenzeka yana uZakes aswabonga ithuba bhuti. Hey, mna bengiyicawu lento ithethayo ye-crush. Lento sithetha iphofu ye-crush. Waske wathi idemonic kwa into yokuba umzalwane abe busy si-crush. Yo, ndaqonda andidanile ke ngoku nasecaweni ngayikhatya indaba ye-crush. Okay watsho ingathi khona ngoku yabo. Ingathi khona yangoku. Oh okay. Ingathi wayekhe watsho nyani kwivideo yabo. Lo muntu nanku. What if it's all my family? Huh? So une-video nje ngicingisa uyithethayo unayo ivideo nje yazi phaa ku-TikTok. Yena? Okay. But Sungena ngendlela esithetha ngayo ayiyo naleyo beyithetha phaya kulaa video. Ndenza umzekelo ndabhalisela sapha ese ndifumane ihag nansephi Yeah, ngasufumana ihug. ewe Warm hug, wareplya kuyo yiza nqanqa emoji ebhalwe yiza baby. Damn. Okay hayi Hayi. wena Damn. so ayabiyo laa nto wayithetha phaya. So wena uyamcrusha ke okanye nguye ucrusha wena? Both side kwangaphendula. Yeah. Kwangaphendula. So unayi crush kuye. Ibuyele kulaa nto sasiyithethile. That means if umshita akazwakala that means angamnika a chance. Nima siyenzelwa lento. Sibuyele kulaa conversation sasinayo ngoku uTaphela wayengekho. Sithetha ngamantombazana asithethelelayo ukuthi wawungomnikeza eye contact. Ukude alonza mneza njani yabo. Video call. Nina niyakwazi uyithrow out there bangabaya. Ndenza ngendlela yami kaloku nami. Okay. Oh so wenzile. Sesho ngomloba wena uyeba uzaphendula. Okay okokuqala ndimema ecabeni okokuqala. Oh yena uyamema. Ndimema yena. Okay. Unfortunately Awumema kwakhe. Okay. Unfortunately kala weekend nawe ineyakhe ke ngoku ezaba yeyakhe. Like ayihostayo. So uyahla kule ndawo ekuthethayo. Chaba wayene yakhe nayo inkonzo ezayihosta la mina. Yeah. Yes. Ungatshona ka uthetha lo ndawo. Why important? Akasesho le. Phela namazi bawufuna caca into empatha ngifuna uya kule nto ba. Yeah, kuba ibona title yeah. Ngibuza. Akuthengisa uTaphela. Andifuni. Usathi Akala mfuni ithoni ibakala. Hayi kayi nicacisa. No, sikala mfuni yazi. Sancicisa kanti kaloku. Okay. So uthi xa ebuyisa sesigqibile ke ngoba okay uzaba busy. Yeah. Okay it's fine ke awuziba khona. Athi ngicela undiphe ii-pictures zakho. Hayi uzosenza ntoni? Unxibe siyayidlala le nto zonke. Siyayidlala. Ampakela zayithi ndiqhuba kamkhe ndifake kuzo zonke zathaya zam yabo. Okay. Ayikho ipicture esendileyo. Oh. Yo, akakhawuleza. Kaloku leyo i-later on. Ikhona nayo? Oh, viewers. But it's bad, shame. Yima wayesena viewers. How to tangle up?
Uyikhona naleyo. Hayi, ngicuntisana nge-picture like i-picture like ndinganxibanga nxibe impahla zam. Ndinganxibanga Go, better viewers. hayi. Zakam request. Yena. Hayi. Okay. Oh, sitho. We'll take your word though. Shem. Bazistika. Yeah. Una umntana. But ayongxaki into yomntana these days. Akaphumi emshadweni. Yo. Interrogation engaka? Abantu sibaleke questions enjalo mfethu uzaba ungena entwenini. Okay. Because sometimes ungena kumuntu osenengxaki ze background. Usuthi ayithi andiyazi. Yabo. Sometimes ungena hayi lo ayisukela kumuntu ba hayi akekho mdala benza sithatha lonto. Yabo. Le nto ba Oh, tuba lento azibuzayo. Oh, okay. Oh, hayi ke xa yayikwini. You never know ecaweni because bachatha sebe bancinci mende kuthiwa ngumfundisi uchatha usemncinci. Kunjalo ngulowa last week kunjalo. When it comes to imitshato, unayo role model. Like role models wezomtshato. Othi xa ubajonga apha indlela abatshate ngayo qomba. Bawela lewe. I do. There are a lot. Ziyavela here and there. Always njengo sis knows like sis knows. Nosi. Nosibele mayaba. Manozi. Hey. Nosi umthatha phi? Sis knows. Yeah. Yabo. Like esefumane la mtshato unjalo uba siyakwazi ukuhlala sobabini siyakwazi asolo kusithethe serious yonke into yayo ale uthanda namna mtshato. Wena? The lot bra. Ne? And bathanda abantu bakho relationship and abanonwabayo ku relationship. Yeah. Thanda kakhulu. Ifana nomuntu oyumntana wakhe. They enjoy. But when wherever on a page abakhona vetho relationship nomntana wakhe they support of their life. Fatherhood and motherhood. Yeah, and follow for otherwise. Bakathanda umntana uthanda wena. Unjalo ke? Umuntu senthi uthi uthanda umuntu othanda umntana wakhe. Yes. Let's say bakathandi sentsho ke ngoku. No. Let's say wena uthanda umntana wakho, uthanda vidoloza umntana wakho, khona into umntana wakho, ubona udlala naye, uba lomkhupha. Yeah. Ngiyamthanda umuntu onjalo, so ngiyamsupporta kakhulu. Umuntu oye umntana wakhe. Yabo. Busithi eyakho nguNosibele Mayaba. Ewe, omnye wabo, I think. Wena busithi ngayiphi yakho? I think one of them and but there are a lot but it's what's the name coming from him to such a time mfethu no nkosikazi wakhe namba time ipost inthala yona ipoza shem yo ayo lengonye bikhe afika kwenye icala umazi mfethu man lale igama lakhe mfethu man damn le serious ya drain man relationship saying ngomtshato relationship serious. I love also relationship. Afuna umtshato serious. Mamela I also afuna relationship serious. Mamela first. No, hayi manje kanjalo. Oh bethuna. Enye relationship ngithanda ile ka balo athi bash. Oh yeah mntando kwazi so much bathanda kakhulu abaxoxe. Ne? Yeah nami ndiyabathanda. Wesi namhlanje before ndizaba ngofuna i-page yabo. As a top fan. I-page lapha i-page. Oh i-page. Successful for run. Successful for run. But not we top fan. Yeah. I'm a top fan, bro. Na kwela mecala I think abantu endiqondayo bangabancanele way. Ubona babo lamcaciso nozola mcaciso. I love that relationship, bro. And but hayi nansenye the Dlotos obana bokanti abenzani pranks and stuff anele no man ndiyabathanda alulutho ne lulutho lulutho uma umfundisi mtata umfundisi noma umfundisi bayaprankana I do but when then ngosikazi sakhulu ucala lakhe no khona ndiyabo man aish ikhotman igrere khotman yabo qaban barkede alase indaba econtent yabo ke mhlambi I love phofu nyanke umuntu aveze emotions zakhe phofu mangabe angathanda ithandi phofu
Because I try to veza too much emotions zabo, izithile zabo. Hey, uthini Tapira? Thetha ndisiphikisa ngoku because no, I feel it, you know. But andithandi man xa uveza into zekerke makasi i-content ibe yodwa, ikerke ibe yodwa man yabo. I feel like kungasube njalo. Because most abantu sithethe ngabo bayakhonza bonke. Yeah. But they don't show the side of the church. Yabona. Wena awufunde into yecawe. No, abantu wrong. Ingase mina I project too much inkonzo into kaThixo. So ingase i-content ibe yodwa. Ku-content yakho masabone i-side. You protect too much into kaThixo. Yeah. No, I prefer for ne ku-content yakho. Maybe content yakho but don't show izinto ezenzeka ecaweni. But sometimes I feel like abantu athekhaya abantu they will end up ngokubenyiswa noThixo ngoku. Bakudibanise ne-content yakho leyo. Utapira like mhlawumbe TikTok kwami ndingaposti ndise-Rands then ngomso ndiposte ndisecaweni. Akathethi ngaloo nto Tapira. Thina loo nto. It's a kind of similar thing. Okay. It's a kind of similar thing. Yabona. So ingase bakhe baposte kwiindawo zentsana. Ngaphandle kwalo like i-content yabo zama ukuthi andiyazi content yabo. Like content yabo mhlawumbe into abathetha ngazo kanye language. Yeah. Content yabo. Ne-pranks uba zihamba mhlawumbe zezarude kumhlawumbe zezathini like za-against mhlawumbe le nto. Yeah. One mistake. Abantu bazobhesha wena bazobhesha inkolo. Exactly. Okay. Yabona. But abenza into zimbi. Nama ndikabona into. Ndiyavuma abazenzi but i-problem engase uyohlule kum. Akho nto wrong abayenzileyo bona but according on my side. No kaloku yabo ngu-life like is in general. Ndiyavuma. But yindawo ongayivumiyo kaloku. Ndiyavuma ne. Ngoba uthe awubathandi bobabini uthanda. No. On my side ndikaloku ingase kum ne usuyiveza. I-content yakho bayibe content yakho ehlobo automatically whatever yenzakala around where. Yini angavezi ukhoyelwa kuYesu Kristu. No, not lo way leyo. So like into zasecaweni, into ezinjalo but sometimes abantu fethu jonga imixolo ngoqhalo ugogo Angabe kanjalo manje wele. ugogo Scothen uposta nge-life yakhe uyabaposta Umntana umntana wayeziposta nezi zakhe ezobungoma lanto yakhe. Yes. So wena uzawuzama ukuthi Scothen soziposta ezobungoma posta le abantwana bakho of which ibi content kuye bamakaposte ezobungoma i-content ihamba yonke le andiphikisi namlo welela qha ndithi umna oqala lam awurather ndingayenzi loo nto leyo. So ilento uthanda umama. Yeah, but ayenzi sense imayenzi yenzi sense ukuthela oyena mntu wenza i-content phana ngumama. But umjito wena ngathi umjito umyeni wakhe naye ne ingake le sitsho nje ngoba ndibona kumyeni wakhe. Okay. Yeah, like esecaweni yeah, and then the next time idibana phi kaloku le any content kwalo bhuti. Theke? Akapost ubhuti. Yima ukaloku uyibone Asosa account one. Umuntu orana la account. Nkosikazi. Yima. Basosa account one. Boyisho. Andifuna ukuthi bayayisebenzisa. It's like i-channel andidimorana i-channel. Into efana naleya. That's what bayisenza boyithuka lokho. Not really. Ngoba wena una access la account. But I think ndingaposta ngabo kaloku mna ndithetha ngabo. Ndikwenzela umzekelo. Yes, I do. Yes, I do. Lasisi ixesha elinintsi ngilasisi because bileka dance. Hayi ivideo ndithetha ngayo. Ivideo ndithetha ngayo. Ndiyayibona la video ashumayela konke zakudala man I think ngilale into and stuff. But andibona into wrong pha mna Tapira. Even show you ayonto wrong of it. Yinto kaloku Ndithi mna mazingapost rather if in the basic content rather ingabikho i-content yabo ndiyavuma but xa remember yabo ndithi mna what if okay mandibe kohlobo Tapira what if as much as they are doing pranks ne they are doing this love thing together they are showing in the world banga babathana nangohlobo Tapira bacontroller no makhulima before abalawule yeva yonke lento we are showing it right but ke ubonisa necala lokuba ibalekile ba i relationship ibe rooted ku Christ. Yes.
uyababonisa ke ngolaa hlobo lokuba ubabonise nasecaweni, but as much as we are joking social media, outside social media we are praising the Lord, we are preaching the word of God. Yeva le nditsho. Yes, Dakof. Njengo Mna awu understand if lesson. Awu understand asifanga nto. Mna awu understand bana ne. If let's say usivu. Yeah. Ikhona yakho wena it's always about into zasecaweni, post like whatever praise uThixo whatsoever every day. Khona it's always surrounded up. Yeah. I call nga outside ba dabheka eladukene lechume daphuma out lechume zami lathini uveza abantu bakuweni. No, I call about that. It's all about everything surrounded cawe. Yeah. Now I understand. Yeah. Still like supporter up. I don't have a problem nalo way like. Okay. Yabona. Duduka according mna on my side uqala labo bona. Yeah. It's rather kum ingase bahlala kwi pranks. Bangaphumi. Ba involved. Yabona. Bangixolela. Yeah, quick one. Do you have a problem no bethu sile xa icula etywaleni erents? I don't have a problem because umculo wakho acula. Uzajika everywhere. Ucula ngando? Gospel. Ungene kwindawo kwenziwa ntoni kuyo? Nabo ngena kwindawo ntoni bra. So wena ungene dilinde so I want to land. Ungene kwindawo ekwenziwa ntoni kuyo erents? Excelwa kuyi. Imission yakhe ngokwangena pha kukuthini? Bra, utshuka about ngumculo. Yima no ndicela uphendule umbuzo wami. Imission yakela xesha yocula pha kukuthini soso? It's over to recruit abantu to the yes kingdom of Christ. Yeah, Ne? That's the mission. So don't you think they are attracting abantu ngale love relationship banayo nangale nezi pranks bazenzayo nalo life wabo bawusherayo to attract abantu kwenzele babazise. Linde kaloku let me cook. Ndibalinde utapira lo. Eva? yes. Uyaba recruiter ngezi pranks, ne? Ubazisa kufutshane as much as they are sharing their daily lives. Yabo? Yeah, baya share abantu they are actually building a community. Yes. Yeva? Now that they have a community, they introduce abantu kulento iphilisayo of which we can all agree. Yes. Kuba ngaba uThixo ngumncedi. Yesu Kristu is the Lord. Siyavumelana kuloo, right? Yeah, obviously yes. Akavumelana nayo nje. Mama mraf. Mama mraf. akange ngitsho. Sivu, ndiva kahle bhuti ne. I don't anayi problem nalo wele. Anayi problem nalo bhuti. Nandoda. Hlukule content kum. Une problem nalapha. Yeah, ingalona ibesentweni. Okay jonga omnye yazi bayavela ngovela uNoni noMuji Noni Muji TikTok lo bese bathelwa ngoku imoto ebomvu umyeni wakhe kwasangishadi Angibazi sure. baqale like Imoto njani? khona imoto ebomvu enhle bani Oh la R3 bayacula I know hayi BMW BMW Musleni za rings iyothi la Ndingaqala so uyamazi uziyanda changani. Oziyanda changa ndiculayo gospel. Yeah. Yes, I know namas. Uyamazi mosiba ucula gospel right? Yeah, namas. Uyazi mosiba uyambona mosikuba ipost zakhe. Upost ifamily yakhe behleka unantsindile ithanda yakha right? So wena uthi makangayipost alehlekayo pha ahleni ifamily yakhe benze sa jokes. Makapost uThixo astike kule content. Mazomculo. So anifandi ulandela into zakhe mazomculo. I forgive you on that one. Uchoka sasa. Mane befaka nepost like apho bathandaza khona but on the other side bayacula yabo. Yeah. And then baphila life wabo but bayayiveza lecala lokuthandaza. So wena uthi mabastike kumthandaza Babangaculi. Okay, ngizomzela ukuthi understand kahle ngene. Ngabo bajimayo mos. Ngabathi. Bakhona bayibujima efuna umzalo ngabo. There's this couple in the dabathanda kwabo but the problem yawo nomjida le couple lena. Momela. Oh God. Momela. The problem yawo nomjida. Nabayeni babantu. Umjida the problem yawo nayo umjida ne. Yathanda uphendula too much comment man. Whatever the total mhlawumbe thena ugqoka too much ngabantu on TikTok. Uyophendula lonto leyo. Ofisho wenza suba hoya abantu. But I love indlela enza ngalo ulanuka what do you call
sorry man, Tina Zungu. Oh yeah. I love Tina Zungu. No, bethu sihlaba baphela ngale ixesha. Awawuyini abantu bageza abathini uthi consecrate kuloo nto leyo. Yeah. Sitike kwi-content yakho sibuye nabantu ba hojo ukuthi every content qhoko But uyashifta tapir. Uyashifta yabona ngosiya kwi-comment nendlela abantu abahandlisha ngayo i-comments. Thina besisajonge le buyixela yokuba wena unengxaki nabayeni njengangokuba utsibela umyeni nala. Yes. Utheni ingxaki nabayeni babantu? Awuthanda post if ubingompost or ibingengene comment. Awuthanda guys. See you again. Umpost wecawe. Ibengqola ungathanda umpost wecawe. Ngoku guys. Sayithetha into nabayeni baba. Ubangaba utshatile usengxakini. Uthini ngamngo? Utapiri bune crash kumuntu wakuyabugabukeni yena. Hayi, crash laba bantu. Yeah. Okay. Sisathetha ke ngento endaba ye role models. Singamganga kodwa ke role models. What kind of role models do you want for your child? Siqale kuwe soso. Tomemko start. Whoa! Uzabela ixhego unomntana. Nabani na man o khonzayo. Okay. More especially yazi ndinento xa ndibona umntana o like if ku TikTok ongumfana la kohlabelayo oshumayelayo bese ngiqonde ndabawe umntana like bambe mic. Umntana meculo kanye umntana metheni. Would you choose for umntana like role model? When would you choose? Ba? Yo. And namkhethe. Would you choose for umntana akho role model? No. But mina I prefer umntana role model kube ndim. I prefer the reason why ngifuna ebe ndim. Yeah. Ihleqele kwakhe. Ngiyakubona. Uyanibona and utata uyathanda utata uya enkonzweni and uyayazi utata ubana ungumuntu webusiness. Okay. Utata uyazi utata akangacela imali akadependanga ebantwini. Yeah. Utata uyapush utata. So ndifuna yonke loo nto ayibone kuba yonke loo nto leyo. Ayazi ubana angakhali kwifamily angadiphendi kubantu ebantwini abaninzi azazi uba okay mina ndizimele nam. Uyabona because nje enkonzweni ithandaza ndithini ndibe nebusiness nam. Yeah. Uyabona anefuna nami mfethu akhule inceku ehambe shumela mfethu and of course ke ngoku ahambe mfethu angalanduki endlini ulambile endlini akananto ukutya ngozobalana ba God will provide. God, no, don't do that. Would you allow umntana yenkonzweni mina namthandaze but if ufuna ispan push business, that's all. Ngamvumela umntana akhe akhonze kwi-prophetic ministry. I don't have a problem with that. Abe phambili pha beyikhapela along mna nami qha yena ilife yakhe azayihoya, that's all. Okay. Kuyami kwicala ngoba namfuna ndivezele yami view. Ndizayilawula xa ngekho uyikhetha role model. Ndizamlawula ke xa kulapha toxic. Dive. Umzekelo akhethe role model ku OF OnlyFans. Would you allow wena loo nto le? Umntana akho i-role model yakhe ngumuntu othengisa ngomzimba. As long ndithe mna if lo muntu uthengisa umzimba uyakhonza une-future nentontoni about khethe uthatha icala lirongo lena elilothengisa ngomzimba liyeke licala li-right loba makaye enkonzweni makathandaze makafocuse kwi-future yakhe. If ukhethe uziyeka waya kweziyaye yakhe but mna ndimthandela uba ndifuna for the best kumntanam ne andizomvumela abe ne-role model utamzoba okhuthuza abantu ekasi. Yeah. Ndizamlawula. That's why ndizamlawula umntana soze yabe ne-role model eziphambeneyo ndikhona. Yeva ibaleke nale ayithethayo utaphere yokuba umntana i-role model ibe nguwe ngoba nawe ke ngoku you'll be motivated into yokuba wenze kakuhle phambi komntana. Awuzombetha umamakhe. Uzawuba nendlela yokusombulula. Awuzuxabana nomamakhe phambi kwakhe. Nizawuqonda bangaba ninyathelene ekonsini nihambe niye ekamreni. Not ekamreni niba nikwenza ezinye izinto. But niye ekamreni niyoncokola. Yeva? Hayi ngazakazana zinto. Basesitsho niye ekamreni niyoncokola niyithethe kakuhle in a civil way, in a good manner.
engazuchaphazela nomntana bangabe yo umama bexabana notata izolo wathini esikolweni umntana uyacinga uba awanda bazawudivorsa na ngefight nje iyi-1 andifuna umntana but yazi ixesha elinintsi umntana xa ekhule kakuhle the few chances zoba angacinga uba angane-role model engutasi bani yabo iqala kwa esisikolweni lana ndenza umzekelo yenye yazo andithi uba ixhomekeke kuyo mhlawumbi ikrish ayiqale kwi-whites nenza umzekelo not kwi-colours kwi-whites okay zitheni colours ndiyaba sitheni but asifani nee-whites nena kwakhole kwi-whites from eprimary abantwana ndiyababona babakhule kwi-whites like abafani umohluko mkhulu bakhule kwintontontoni aba bakhule kwi-colored school bangane-role models ungakhona one-role models but if uhlala kwi-suburbs like financial ntontontoni mntanakho ukwi-whites and then hayi man I think ngafana bene-role model ne-right and aqhube right kwayena life ndisatsho mna ndizamlawula kwecala lokuba lo mntu azamjonga ambonene as an idol still ndizayilawula ngoba noba sowukweyiphi na istage umntana akawuyazi uba ngaba yiphi content ayibonayo yeva umzekelo ngoku abazali abaninzi they have a problem yokuba abayazi uba kukho ntoni kwi-news feed zabantwana babo ngabantwana baneefowuni yeva yeke i-environment abakhule kuyo sikhule kasi and funeka ke ngoku siyithethe le nto kwi-context yoba sikhule kasi as much as umntana kuzamhamba ayofunda esilungwini ubuya ezohlala phi ekasi ngoba ndithi nawe uhlala ekasi le nto kaloku uba iya sihambe yonke nee-suburbs ndiyayiva kaloku le nto itshoyo iyafana napha kwi-suburbs aba bapha kwi-suburbs nabo banezabo ii-role models ezikwapha ezenza ubobhanxa ezikhuthuza abantu ezenza zonke izinto ezifani. Do you get what I'm saying? Le ndithi kwelinye icala as much as ndithanda into yoba abe neyakhe andikhathali noba yi-musician noba uyi-politician ude yi-politician ngosiyam yabo noba uyephi kodwa ndifuna uyijonge i-role model ndizayilawula uba ayiyo mkhaya phuma apha ngcono bendimfethu otherwise mhlekazi besoya sithumla and nguwe I have a therapist session mina naye uyabona and xa sendiyambona ngoku yakhula boy and ndiyambona uyabona ngo sometimes mhlawumbe phansi nam kunje ngoku life unje life and uyasikhethela mna nam wafuphila kanjani even intombazana ndihlala naye phaa phantsi uyabona boy kafika u-13 years kasanibonga ngathi aqala baxaba bamela boy ndizudibana naye mhlekazi ndive ngoku kuthiwa umithisile no you're not ready for a relationship now until ufike ube nexanduva ukwazi uzimela nawe uyabona and ndifuna undixeleka xa kwintombazana lenxoshayo koko kulawula oku kukumbonisa ulawula kondithi ba lawula umntana maluhlale naye phantsi umntana umbonisa okay boy unje boy ngoku ukhona kuthiwa yi-sex and umxelele bana if we have a sex nazi isiphumo zayo boy kuzabanje is either ufumane igciwane is either uzawumithisa umntana abantu uyabona kufuneka uyeke isikolo uyophangela ufuna ukuyeka isikolo uyophangela ngofuna enhlungu la mntana lo mntana azazi iziphumo zento ezangena kuyo same thing boy ungena kutshayeni nazi isiphumo zotshaya uzophuma utshaye uhlale ezikoneni and then uzorobha abantu then now uzawufa. Into bangela uba ke mna ke phela ndithi kukulawula ne kukuba xa usithi hey wena uTaguluva akazuba i-role model yakho umntana ufela kuyamlawula yeva yilento ndithi ndiyamlawula kakade ngoba uTaguluva othatha imoto zabantu if uyambonisa ne loo nto leyo ingasayazi uba why usinosuke kuye and that's very important because if umbonisa uzofuna ufanda out kwenzeka ntoni phaa enye imibuzo ke leyo endiqondayo bangabathina iyasidika especially bantwaneni abancinci ngoba abantwana abancinci uzawuthi kuye yewena qhina lo mitya yeva athi why yeva ngoba laa mntana akabuziswa kuba egeza ubuziswa kuba nyhani uyafuna uyazi uba kuzokwenzeka ntoni xa ndingayiqhinanga le mitya yabo umcacisela uba uzawunyathela uwe emveni koko lento nditshoyo kuba ndizawuhlala naye phantsi ndimxelele ke ngokuba yabona awukwazi uba ngaba
ube nalomfo Yeah. as i-role model yakho ngoba uthatha imoto zabantu and indlela yakhe yengcwabeni Yeah. ngaphezu kwengcwaba uya ngapha kwejele yeva kowuthatha isitixo sojulelwandle andithi kuthethwa kanjalo nabantwana yeva ke ngosose le angle ndiza ngayo. Do you agree or disagree? Ngamlawula umntana. So yeah, Thambile isandla somama. ntoni Thambile isandla somama. ndiyambona uba ngaba seqala umthethele lo mntana ngoku. Thambile isandla sakhe. Useqala umthethele lo mntana. Bangamlawula sokoyikwa ngumntana somlawula akabe free. Ifear yona funeka ikhona but ingabi ninzi. Mna ephethe umntana mna ne. Unrespect but angandoyiki. Nam same thing. And then abe free uceba tata umntana ondifuna esikolweni ufuna be boyfriend yakhe tata umfana phaya ufuna be girlfriend yakhe abe free. Okay boy zombi zazapha lo mntana umbona. Speaking of about abantwana abafunwayo and stuff, at what age do you think it's appropriate for a child to be having a boyfriend okanye if ikwekwe abe ne-girlfriend? At what age? Akuyamindlo phezulu mana once you reach 18 years ekusinje okay why waqala mfana mpathi don't do this later. Ntombazana? Yeah. Hayi daphela waqola ngapha. Hayi design. Ndakhe amindlo apha ngisengixola loo nto ndakhe amindlo. Sengixola loo nto apha ndakhe indiyam. Now I'm trying to fix it. No boy kanjani ndakhe yami. Now I'm trying to fix i-mistakes abenzenzileyo. Usifikisa ngayo. Yabo. Yeah, andifuna ama ku steps zami. So ngifuna boy one girlfriend pasulana naye boy until to chat naye. Yabona. Unetha tell boy there's a mistake. There's a mistake. So mna I'm sure that the mistake is mna because if it was a mistake, Yeah. now nazi isiphumo sayiza kwenzeka. Wena kweyiphi age? Hayi. Aba 15. Ingxaki like not like le ba kuyalalwa okanye bathini. Sasho like nje lanto yobuntwana umthandana lanto yobuntwana. It's fine wang 15 because nathi mosasipa ko 16. Uma ku 13 years. Yeah. Yabo. But as for ba like we relationship at least Campaign and stuff. But still ku 18 mncinci. Yo mncinci ewe. But ke ukuba ke sikule generation because if mhlambi kuthiwa kukudala kwela xesha dela thina noba 25. Yabo but ihambi change generation asiyazi mhlambi sothi xa speak olundele bebe nabantu bena 11 asiyazi. So ufonelwa nguye exactly ngo 2 AM ekuseni intombazana umntana wakhe akangolundanele lo ngumfana uyakufonela wena uma sesekamereni yakho eyakhe apha kwakho ne uthi mama ngicela uzondilanda ndilapha kwa Taphizo. I mean uTaphizo ndiyaqabana noTaphizo. uTaphizo boyfriend yami. Never. Okay. Desire because what if manje what if no babe nalo luncedo for the fact that ucinge ukufonela umama qaba stranded. Uzawuthina umntana if andiya ngaphayana if uye wawe kwenzeka into pha kuye kufanele ngicinge nezo zinto. Kufanele ngishayile ndizamthatha xa ebuye la xa sesendlini. Yo. Hayi wena smart so bra. Yo, yabo? Ayikho ibharo abuse mna nami. Yeah. Not saphila mfethu. Even if mntana utshatile. Ayikho mfethu. Ne? Ayikho boy. Ayikho out here abuse mna nami mfethu. Not saphila. And Uzokwenza ntoni? Yazi iphinye enye ingxaki ndingaqhawulanga kuko baba nalo bayazifihla ezweni. Uzakwenza. ayifihla abantu efana sakho yaba ingxaki. And mfuna yaba utata uba kwayifana utata lento le. Mfuna amxelele uba utata wayathatha lento ezeke apha. Uyazi ngofileyo wena. Bro ngambulala physically mfethu afuna uxoxisela. Ano abuse lo mntana mfethu. Wena? Wrong nento bethe. Qala kanjani? Ano abuse lo mntana mfethu mna. Uqalele phi? Why? I don't care. Ajaniseke nobona komntana wrong. I don't care. Ufaqale wajula impama aqala komnye. That is why even send miyala if you chat lithi joma mina ke mfethu nakwenzeka ne. Xa uthe wadikwa nguye usumbuyisa. usumbuyisa apha kum. Ehlobete ngikeza ngalo. nguye.
Yes. Kodwa ke nguye. Ewe ndiyayiva kule point nizanga kuyo kuni yabo. But ndithi Ndifuna ende yakhe. if uthe gqise qhwaba like uqale omnye, I mean uqale umntanakho wabetha qala. Uzawuthini ke ngoku? Awuthi qina ngosobila kodwa umntanakho uqale. Okay, yem. Ugela ubethile ne? Umshuda phindisa. Now I have a problem lapho why uphindisa. Kodwa bekusaba zoba mamela. Bekusaba uza kumngixeleba. Sixabene. Then one qhwaba ngempama. So man thoba umsindo wami ke because now zodila nentombi yami na. umntanakho wababethe benomsindo, so you expect umntana abantu yena angabi nawo umsindo. Zodila nomntana wami ngokwami. So man ndiyabuza umbuzo kaloku. Man expect aba lo mntana oyikwayo kumsindo wakhe mawehle fast kodwa umntanakho khange wehle ukhawuleze wabetha. Zange naqhubana nomama wakhe mina akayi-1. So why yena umshado afuna ukuphindisa entombazaneni? What if mama le uthetha ngayo zange waqhwaba qala? Because ngondithetha umntanakho uqhwabe eqala. So you expecting umntanakho iqhwabe umntana wami. Umntana makaphole. Zo reporter uxelela. Umntana odishwa ndim. Ngendlela yami. Yeyiphi le ndlela yakho wena? Siqale sidile ngale. First question, ntombi udikwe umyeni wakho? Bawuthi hayi okanye wathi ewe. Now uhlukana naye simple. Phela ayikho ibethisa. But sekubethiwe ke ngoku so makangabethwa yena makuthethwe. Nathi ngani. Ufuna bethu umntana nami? Mabe ikhwazi kaloku. Bethe qala umntanakho. Betha makhe. Kodwa bethe qala umntanakho. So betha makhe. Hey, Betha. Andiyambetha shem. Hayi Tapira na andivumelani. Ngazi ngenzivo kuthiwa uzawufika nawe umbethe ngoku. Sivu uvumela mabetha back. Into enditshoyo mna. I-GBV nina ne promote i-GBV. Lewe ni promoter. Yilewe xa ingazuphindisa. Bethe qala. Not umntana nami odishana nami. Adishana naye. Because nayo abantu bayithunga. Akazelanga. Balelene kula kamini. Babelene endlini. Umntana wakho nanku ubetha umntana abantu ngiqala ngempama. Wena ufuna umntana abantu ngoku uqhaje lo ntoni qala. Bazalwane phambi koba sibe siyabethana ngoba ndiyabona ngoku nezandla zinjinje. Mna bandiqale ndibe lapha kule ndawo ndizichaza uba ndendawo. Umna yafika intombazana kum. Yeva? Like umntana wami oyintombazana. Ebokoboko. Thithe ngestate nje. Yeva? Ndinomdla wokubona, sorry. Ndinomdla wokubona wena mfana. Yeva? Inobunjani? Xa ndifika unje Tapira. Yeva? Umntana nami enje. Tapira isibhedlela sizawukwazi. Mandicacise lo isibhedlela sizawukwazi. Oh, kanti As much as nam what about emotional? hayi eyobulala ke hayi. Tapira yena. Hayi physical boy. Mna ndizawutsho ngecondition I won't lie. Singayixoxa mhlawumbe still kodwa yike into exoxisayo after umuntu ebethile. Phuma kwapha. Asithi mhlawumbe umbethe alala esibhedlela. After 2 days usosulekile. Uzayithini loo nto le? Exactly ngithe ndizombulala right. So ndizambetha. Yes, umbethe ne alala esibhedlela. After 2 days usosulekile. Umbethele umbulala yena uthi Zambetha azombulala. mazimbethele umbulala. Ndiyakuva bhuti. Akho kufa Tapira sifaka. Kwenza ngamhlanje ne awunyona inhliziyo waso evelekileyo. Ayidibanisi sivo ke dibanisi stress zakhe. yakhe. But ukhumbula ngubani amenza abephaya. Ngulambethileyo. But inhliziyo. No, ngula yena ambethileyo. Lo mbethileyo wena xa ndibethe wena uyolala pha esibhedlela. Ubethe umntana nami. Oyena muntu kukwenzele inhliziyo wena ayindimanga. Ngula muntu Kwakile mbethileyo. uthethayo mna ndivumelana nawe only if uthi umntana kufike ebokoboko naye right. But if akekho bokoboko Hayi. suppose Hayi andingendawo. But xa ndizofika let's say usosebe ngumntana nami. guys. Usosune blue eye. Wafika umntana wonke ugreen. Noba kana blue eye fethu. Wafika umntana nami Wena uthi ekhala. wena uzawuthetha. Ekhala umntana nami. Ayithethelele. Uqalile ke nalento yakho. Ayikhali. Sesisho mna bra Kodwa ansakha. uqalile ke nalento yakho. Uthi ngiyamntana nami. Hayi nami. Wena uzayipromote into yokugeza komntana wakho ndawo uJohn. Bona uswandima abantwana bami. Bazalwe ndimi. So wena ayikho la nto yokuba utata umbona. Ndilinde. Yeah, Okay. I want to land. Udalo lena awudofika into esathi. So wena awubelieve kule nto yokuba umntana wakho makabulise namphi na umama ombonayo endleleni ngoba la mama ngumama wakhe naye.
Sesengobetha. Athi ngibulisa. Phendula nento ndiyithetha Tapere. Owamntana irespect obana irespect obulisa abantu. Andiva. Wena awubelieve bangaba umntana kufuneka treat wonke umuntu ongumama adibana naye njengomama akhe. Yes, uzaba nguye. Uyayenza loo nto leyo. Ne? Uzayenza. So ke ngoku khayicacise ke ngoku xa uzayithatha. Owakho umntana afunekanga alungiswe. Akafuneka alungiswe ngabanye abantu. Ngobetha. Ningxaki ngobetha mna. So wakho wena makabethe lo wakho. I don't have a problem ngamazwi. Makabethe lo wakho. Makangabethwa yena. Andifuna ubethwa kwayena qala. Ba ayikhibe ngicela ayikibethisa mna. Exactly uzothina ngomlomo wena. It's something when a boy join into ze Uber kufika bahlabe ezombetha. Awu onke ngathwa ndimqala. Uba kufika intwana yami kuzorepeat story bana urope Uber. Awu onke ngathwa ndim. I don't care ukuthi ungugani dubula kangakanani na banga ungawe hayi onke ngathwa ndim boy. Ngompo ngakathwayo. Ngunyana wami lo wami. Abetha unyana. Anombetha fethu ola sibhedlela fethu. Yeah? Bengafanele ukuyambetha kaloku. Andithi wena ulungisa balungiswa ndim. Ukhumbule thilo ayibalungiswa ndim. So ndiyamlungisa bethe uzawuthetha nje. We can go back futhi pha. Ndithe fethu balungiswa ndim. Setha sauce ndishile balungiswa ndim. Ndithe intombi yami yolungiswa ndim. So la mntu ubethelwe ifestire. Makangabethi. Now remind story seminary yami teacher high school. Abantwana bakhe bebekosinye isikolo. Kwesikolo abelungu. So what happened? Abantu bakho mshito bebengazange ahome kwamsebenzi something bemosha esikolweni. Befonela utata wabo, utata wabo untishala, betitsha utata wabo. Ufonelwa yena. Then umshito utata iswasi. Thatha imoto enqwele, iphika esikolweni sabantwana. Xa ifika pha ayibuzi boss. Ibethe abantwana bayi boss. Boss ayifile istory already baba wenze ntoni. Bethe abantwana bayi. Yabo, boss ubizwa yena special boss yazibana uzabalungisa. Bizama abantwana embali futhi ingxaki bizama. Nasebantwaneni bakwenzeke into. Ngoba abantu abadala bayayazi abatyholo. Yayazi abatyholo. Ifa yezinto thiba yezinto. Ayikho into eyazi baba batholwa kodwa. Khawuphendule. Because ayikho into eyazi baba batholwa because unganomntana namhlanje ostort umntana wakho say right. Uzaphinda umbuyisela umvala umntana aphinda bestot because wena nawe ngoku bafundi bana bapasa kahle gqithi. Ndeza abafundi bagelezile. Asikhathelanga baba bayiphi. Sithetha ngesituation esijongene nayo ngoku. Xa wena uzaba brush bengathi benze into enhle. Aba brush ntiba longiswa ndim. Basiphendule le ye first year. Uthe first year ke? Kaloku awuphule first year so makuzwe kuwe kuzoxelela uba ubephulile. La bhuti makangamlungisi. Uzalwa ndim. Awukwazi awumqeqesha for the fact that uphule first year yabantu. I-first year uyophula mistake okanye uphula ubethile pha kwaShell. Why ubethe kwaShell? Bethe ntonke? Ibethe imoto. Bethe imoto. Oh yes olungiswa ndim. Umzuzu kum olungiswa ndim. Yo. Ndayibhatala first year. Yima there is yima kubethe lo mntana wena. Yima mamela ne. Ngambethe lo mntana uTapira. Zakanibethe kwaShell. Yima inefuna uyazi ne. There is wena ufuna umbetha wena. Umbethela ufuna umbethela bana ayilungise first okanye ngalungisi na. Okanye angabaphinde lungise. Uqhakaza imoto yami lo mntana hayibo wenza ukusa uzogeza. Yes. Kawusuka namkuma ndamlungisa amgwakho khona. Enza phatha letyala lakho. Asifuza ngikhombisa kokwabo lo mntana. Masiqala lapha akasingikhombisa ndingambethanga la mntana kokwabo. Yaqaphela? Neswe ngenye. Okay, uzawubaleka. Uzawubaleka futhi. Okay, ungambethe navuma ne uphuza umntana. But wasumbulalo ubulawa ndimi naqala. Hey. Masivaleni. Ivale mfana. Nothi abantwana bam. Ivale nyani. Nothi abantwana bam. Ndaqaba. Singabanye isilwela abantwana sikodwa sinabo nabantwana. Yes nabo nyani. Ndabamele kangaka. Ndabamele kangaka ngamnyalo. Yalo anayo nalo ndimqha. Ngaza ndibusela sikangaka. Lezi izinto because Tapira kanamntana yikho ngayithetha uzayazi xa inomntana. No but I'm serious. That's the way ngafuka khanga mina nami. Nina anifani nathi nina ananimba nina inimba yenu anazi njani. Abantwana nabaspoiler nina abantwana. Mina ngizamqeqesha but not lento ecaba. Bathi ngathi wena umspoiler nguye. Guys, nina niveka bese namlusi ufuneka ahlala uzombetha. Utshitha ngoku into yoba wena uzambetha. Ngeke ndamlungisa ngokwam.
So owakho umntana wena njengoba kuthiwa umuntu ukhuliswa yi-village. Ikhona itheni sesilungu? Kodwa brought up by it takes a village to raise a child. Thank you. Yena Owakho uthi it takes a house. Akumntana omkhulu ePhilip. It takes a room. Mfethu, akumntana omkhulu ePhilip mfethu. Hayi, boy. Tapira. Bazizwa ngakafuna umntana ngongoko mfethu. Uzibeke- Alifuna umntana akhulela ePhilip. Tapira usube ngumhlobo wecondom. Kuyo yonke usube And when? ngumhlobo wayo. Kaloku uhlala ePhilip ngoku. Only intensive. Le nditsho kaloku ukuthi Siva. awukho bani lozobakhulisela apha. Save. There is ngafuna umntana ngoko. Ngoba alifuna umntana akhulela ePhilip. That means ke ngoku xa sendike ngoku ngingasafuna condom nje lahla phaka kude. That means I'm ready move out already. Le nditsho uba iba ngumhlobo wayo. Ngoba usahlala ePhilip ngoku until ube nalo life ufuna uphila wena umntana kungazulungiswa ngabanye abantu. Wayengathi abstain. Uthini abstain? Wena uyakwazi abstain? Wena I do. uneminyaka emingaphi? U-abstain. Yeah, bra. Kawuvela uthisa ngonyaka kodwa uthi uyakwazi. Unenyanga zengaphi? Nenzuku. Andike awukwazi abstain ku relationship. Uyawufipha malo relationship le. Enda ukaplane londo. So sifasa nami kwephutha. Sifasa nami. Manonyaka. Ndiyeke ndileke mfondini. Oh, ngibonanga. Ndinonyaka wena uxoxa lentsuku. But Akakagqibi kaloku wena wawugqibeni. Kanye na kuvese yazenzekela ko. Ndo. Le abstain. I take a decision ngokwami. Exactly. Yena akakathatha decision so sumjudge. Ayimthatha. ayithanda bra. Yo afra ayithanda bra. Yo. Ubaba ungekho. Ngompheka ngokwami. And uyabona lendila nayo each and every day. Yo hayi jo. Ulungisele namhlanje ngaphandle kweswazi. Itsho pofula say. And yes. Odka sayibukela. Oh. Ingxake nanje ingxake. Ngibethe umnaro. That's it for this Wednesday. And nisibonele ke sexabene apha. Kodwa ke isombululo sesakhona egqibele nangona ke ndiyaqonda into ba asivani. Ilonto ke ibuyele kuni bantu babukeleyo. Kanti sixelele nina nicinga ntoni ngezinto sezithethileyo. Umntana wakho wena ufuna abethwe ngabanye abantu xa eyonile. Ingakumbi xa ibethe imoto yakho kwaShell. That's a good one. That's a good one ngoba baqhuba imoto. Bazayi-understand into siyithethayo wena ufuna umntana wakho aziswe ngengalo. Aziswe. Engakhange atatshwe. Yeah. Kodwa ke igama lami ndikusiviso manje amantombazana xa nibiza sebesafa bembini bathi I'm a QT. Ngontombi siyamlalela kodwa mfana uyabaleka. Thank you for watching and also listening on Spotify. Subscribe, like, share the video. Thank you. Any last words? Awukopana. Any last words? Theni nje. Kodwa zisenento. Ndo all back. Oh. Hayi sele obhaka. Hayi. Hayi. Thank you. Sivale mfana. Caba nje imigonqo. Naku kodwa usichithele nje. Cha. Kodwa ngazi. 5, 4, 3, 2, 1. Crazy stories. Ngikade kulo lesithathu sinendoda yaseJapan eyahlala nestranger kwi-closet yayo. Yena kamazi bangabe uhlala pha ngaphakathi ugirl caba kuyintombazana ke yayi homeless. Uhlala pha ngaphakathi for about a long time kodwa ehlala pha ngaphakathi kwi-closet. Qha yena into eyiqaphelayo umfana lo waseJapan. Hey, ukutya kuyanduka apha. Ndukelwa zizinto apha. Which means it's either ndihlela neghost. Kodwa ibinto benoyibhaqa qha le. Senje binto benoyibhaqa leyo qha. Ezinye into ezidukayo. Ewe. Kuthiwa ngaphandle kwaloo nto kuthiwa ezinye izinto zazimuva abeyigqibele mhlawumbi into ethile ilapha. Abeyigqibele i-TV ilapha kule ndawo. Next thing hayi man, i-TV ngoku ibheke ngapha. Caba nayo ufuna ubukela pha kwi-closet. Abaxhosa if ubungumuntu omnyama ubuzothi yaba umane efika. Wayithanda uthenisha ke.
after ufike lo Mzwandile umzwandile bona babukutya phendlini ufikile umzwandile wayithanda ndimbona akaxolanga umzwandile lapha khoyo emngcwabeni umoya wakhe lo umoya wakhe lo uyathetha uyabona and ulambile lapha khoyo Uyathetha. ukutya kuthiwa ke lo mama wahlala phana ithuba elide mane ethatha pha ayotya kwi-closet noba ndiyaqonda enye yezinto zamuvayo noba yi-TV zangayithanda i-angle ejonge ngayo akaboni apha ahleli khona waqoma mama liyiswitye liyide nje kwenze acaphuke ka umshitela efike ngezintsuba hamba i-10 topic ahlanjwa ngethopi nje ngoba umuntu ongumama and kutheni lo mfana engayivali isithi ngoba umuntu ongumama at the end of the day lona uhlala apha u-homeless kuthiwa ke azabe uyamfumana oba ngaba no man akho ghost kule ndlu in fact kukho umuntu ohlala nam apha njengoba mna ndihlala ndodwa kwanyanzeleka makafake ikhamera wafaka ikhamera wayibona le chap iphuma kwi-closet yothatha ukutya wagawula wayibona isenza nezi zinto izenzayo qho xa engekho yena So, bathenga ukutya kuwe ambonayo bathenga ukutya hayi budapiro kombuzo onjani no Uhlala sifuna khona. naye ngumnikazi wendlu oh okay ngumnikazi wendlu kaloku oyibonayo uba hayi man apha bendishiye imacaroni ndibuye ingekho imacaroni damn bendishiye irayisi phaa bendishiye inja phaa oh sorry bayazitya uba ibingumama umhlazathi phisa ukutya kwam kanti akayazi uba babe kuthiwa unabantwana yayibo phisa ukutya kwam ngoba ke ngoku akho ndlela yokuba angakwazi uku-explain uba ukutya kuduka njani ehlala yedwa but after ufana thizothinga andiyazi ke funa sikhe No, like sisilakuba wena. wathini yena no like wena wena ungathini tshintshilocks izinto uzomlokhela njani umuntu uselapha ngaphakathi uzamkhupha aloku xa sendifanda uthile akekho kalolu mane efika ya mane ehamba mhlawumbi ngela xesha ahambe ngalo nditshintshilocks akaziphinda akwazi ungena wathi mhlawumbi ngoku uyakwazi ungena so wena uzumfeyisa uzambalela xa iphumile uhambe uyovala wesibini sofeyisa mhlawumbi ndiyamfeyisa uthini uthini nyana hayi ndizambhaqa red-handed kaloku ndiyavuma uzothini uzawuyapha lapha yakhoyo uthi phuma akayenzi noba ubhaqiwe kena enze lost and then but I think mna it's better xa uzaya nomntu kanye nabantu uthi namadoda ayi-4 or 5 for nomama ba ndilinde awubazi ubungozi babo awumazi noba unesikhali umzekelo ubufikile umbona uba hayi uharmless lo mntu mna ndingusiva I don't mind uba ndingahlala naye amagwala bra ngoba kanti belanga TV bendishiya i-TV apha kabeyanga mali indoda ikhali ngemali imkileyo kha ngumntu lona obone indawo waqonda uba uzawuhlala apha ngasuse ndivelele but if umhlela yamtshata no but if umhlela ngathetha nakakuhle ke mama nakwenzeka ne indlu yami lena suhamba unyonyoba apha uhlala apha ndimuthenga ukutya ndimuthenga ukutya apha ithindo yakho jo uzohlala apha ngicela sithini isitoro sakho kuqala yabo onje so andesixabana but if ndabona kusemuntu okrele uclean hayi ke them faka endlini so ba ke baze beyithini isithini isitoro sakho utshatile okanye utshatanga naka uthini into yakho abantwana bakekho clean ngixosha lo onothula le ndlini angahlala kahle kahle hayibo wayengazi umcoco sehlala endlini already wayengaqoqiyo yena hayi mna awondla esoso mna ndingamvumela ahlale kunye nam qha ke sizawuba ne-rules ndimazi ngcono into ibalulekile kukuba ndimazi uba andizuthi xa ndimkile ndifike ndingenayo ifurniture ndifike ndingenayo naleyo option but ke uqala nditho naleyo option uba mawuhlale naye but qala umxelele uba akwenziwa kanje apha nalapha kwakuleyo breaker in akwenziwa kanje uba bulambile wena utheni ngongizile wanqonqoza sometimes dog sometimes kukho abantu abadeske batsho umzekelo le nto yasistori sinze ngohlobo but if wayinkonkozile ndingasoze ndimvulela it's true bakhona vela nje abantu but ngenxa yokuba selapha ke iyenzeka lapha ekhasini lawo iyenzeka kalapha loo nto mafana inkonzo singamoya umntu simxoxe phuma mphutha gahamba apha ayinayo ibherhele yabo iyagqibelile igama igama ekalaka bherhe yagqibela kuthiwa lirongo ke futhi eli gama
Angikho wrong. Irongo njalo. Libuhlungu, lilo kodwa fanele Newe lilo lo. Yeah, libuhlungu vele. Uyasebenzisa. Ngathi uthi libuhlungu vele But Uyiyomos. gama vele sikasho ke families ngokela gamela. Ne? Especially kaba uncle esingamameli yoqedi. Yeah. Finqilo kokokhe ebhoza. Ichisha nje impahla qha mhlambi ichisha impahla qha zodwa. Tsoya ubhekhi wena. ubhekhi, uma ungazibona ubhekhi wena. Kuthiwa ngubhekhi. Yazi ke kwakule Japan sithetha ngayo. Kukho indoda esaqubha yona ngoku sithethayo. Caba kokukho i-tsunami pha. La tsunami yaye umfazi wakhe wanyamalala. Yena ke wasurvive. Each and every day la tatu yahamba adive in. Ayokhanya. Ukutro. Ayileshayo. Aqubha nangoku. Ukutroma. No, not uba usemanzini uyaqubha njengefish. Cha each and every time kuthiwa ungene emanzini 800 times ever since unkosikazi wakhe waduka. Wayahamba wayofunda Wachata talo, unke wachata indawo lo. Chata lo. Uyacinga uba uyaphila wena uthwa. Sakazi. Ngithemba umuntu ongumama sozalunga. Yaphila uzawuchata kahle. 800 times. Bruh, that's come on. Ya umchita very dedicated. Ubevele ngasendabeni ngaphandle kweJapan nalapho. Usavela umchita endabeni. Uqubhelani lo muntu? Ukhayela unkosikazi wakhe Uyayibaqa. ufuna nje i-remain kuthiwa ntoni zi-remains. Uyayibaqa. Ukhayela noba into wayinxibile ngalamini. Ngena kuyangena Ugela ofumana chance uba makamshit. Ugela konke yo hayi ke la anti phuncuka yami. Angisho le ndoda le. Tsunami. Afika tsunami. Demka ngetsunami. Yabukala gone. Money transport. Seyibalize yona iba hayi damka ngetsunami. Yeah. And ugela kavele to girl ba available. If mhlawumbe athi be abuser. Yeah. Girl gone. Nkilo fana nje indoda engcono. Uze Kapa for itapira up. Tasibekele endaweni. Funa nje into enayo itapira. Obvious. Seyitsalile kakhulu. Abulela kakhulu kubo bonke abantu ababukelayo rhoqo ngolesithathu. Igama lami ndinguServiso Mayelo. Khona ke xa kwami. So me le ze. Usoso nemilenze. Nako ke. Yo guys, utapira. Guys, see you guys next time. Subscribe and follow, share and like and share. Guys, do anything. Remember, suppose nayas yenzeka. Yeah, thank you. That's it for this week on Crazy Stories. Thank you for watching, and also do not forget to subscribe and also listen on Spotify. Thank you.